Sanibonani, a very good morning, a very good afternoon, and a very good evening. Welcome to Talk Entertainment and Arts. I am Nezisa Dlamini, and on today's episode, we're still situated at Ramdo. So, special shout out to them for hosting us. And moving on today's episode, we have a brand in the literal sense, Ubaba we Baby Juice, also known as Marco Polo. Welcome to Talk Entertainment and Arts. Hey, what's up? What's up, Swaziland? And the internationals, whoever's watching. I'm Marco Polo, that's my nickname. I'm a brand owner actually, a Baby Juice. So we do designer stuff actually, who are a bit more exclusive. Yeah, so. Right, well, you can't leave us hanging. Keep on telling us what the brand is all about, what initiated you to actually start a brand. You know, talk to us. Nice time. So actually, what happened was back in high school, I had a friend, Tabi Ortiz. So back then, we were all about just looking fresh and, you know, getting the girls and all of that. You know? So at some point, Mzansi, there was this wave, this new wave, yabo Ricky Rick, nabo Okay Malumku Cat, Umswenko. Yeah, Poison Bugs. So besithanza le ndlela abagcoka ngayo and all. So kwafika ama bucket head nani. And then we got a plug ema bucket heads ukuthi ke we could get so many of them at a cheap price. And we were like, "Hi bro, let's flock this, ekse. We make so imali." Aye. We sell. And then I tell my dad about it, and then my dad is like, "Yo, how's about you brand this stuff? So like utokhona in the near future utokhona kuvula store or something." And I was like, "Ah, sharp." At first I had a lame name, like bengibita, the original name was Umswenko Eswatini, blah blah blah, you know. And then I felt like that name alikho original, angalicabangi mina, bese ngiya nje ukuthi was trending and all, so I had to think of a name. Fast forward, so now I have to think of a name. I'm with my cousin Sisimile Honey G, Semzini. Back then when I used to smoke weed, but I don't smoke weed anymore. So I tell him about the brand, and he's like, and best that's Oros that day. That's Oros in my room. And he's like, "Yo, bro, how's about you call it juice?" I'm like, "What? Juice?" I'm like, "Yeah, damn. Ngeke ngikhone ukuthi eish ngigcoka ijuice kutoba kathi yabo kude like le reference le lit." And then I had my late baby brother benginaye in the room, yabo. So waqala khala ngemva kwaloko ngamnathisa le Oros, and then I was like, "Yo, shit, bro, asibite nge baby juice so people stop, you know, crying about whatsoever is needed labangakhona kuyithola, yabo." So please, you are definitely high. I was really high. So that's how the name came about. I loved the name, and nalokuthi ngaya I tried researching ukuthi lisho kuthini on Google, and I was like, damn. So if ever you want to know, you can research and just. But why don't you just spare us the time and actually tell us? No, I want the people to be like, you know, interact. Like, I want a small hint, Marco. Nah, man. I wanna ngifuna ukuthi bamfuna bo bende i-research yabo. It's enough ukuthi sibatshele ukuthi yabo abagooglishe ligama. What inspired your logo? The logo, yo, okay. I had a logo. I had two logos. My first logo was really like playful, yabo. It had a lot of colors. It wasn't professional, and plus I was in high school, so I thought yabo is quite attractive in. And then and Yendiwa Ngwiki, shout out Ngwiki F, Yendiwa Ngwiki. And then we had conversations na Ngwiki. I think after a year or two, which we really need to change the logo into a professional one, you understand? So we worked on that. Ngwiki had a few ideas, I had a few ideas. Yahlangana. The cup thing was because I used to do Eileen, you see. The cup thing was like from inspiration, ya syrup, you understand? And then so I follow the cup as a symbol, and then the name resonates nale cup, so Baby Juice, and then kwahlangana nje, kwahlangana kanjalo. That's how it all came about. So do you still do manufacturing in terms of buying all of these already made t-shirts, bucket hats, or do you actually put in the work, buy material, uthunge? What's the story? Okay, ngaqala ekuqaleni I used to bengithenga tikipa ku Mr Price and nani nani. But after se sinale the professional logo, we stopped doing that because bese sithola bamfu bafuna timfo leti custom made, and that's how we even got to the designer part, because nathi besifuna nje ku flood the streets, yabo, wonke umuntu ugcoka baby juice and all of that. So that changed mase bafuna ukuthi kuse kwami ngifuna kubeka so, kwami ngifuna kubeka so. And then manufacturing, I have like, I work with like tailors lapha commercial center, like six different tailors. Wonke umuntu ufuna ma ngathini u specific to what item la endawo. Khona lo blind ngema jackets, khona lo blind ngema pants, khona lo blind ngema bulletproofs, khona lo blind ngema bucket hats and all. So thine asi ngathini, thine asisakhi timphahla before the order. Kahle kahle sakha timphahla when we get il order ukuthi, "Yo, I want a jacket," or I want pants," or "I want for girls skirts," or whatsoever, jumpsuits or whatsoever, le kanjani si design nawe and, yabo, just fill you in, so nawe le mpahla mawuyigcokile uve ukuthi, "Yo, I had an input," uyabo, so. Because I was just about to ask you, I haven't seen Baby Juice in a very long time. I was like thinking, yo, maybe Budram is out of business. What's the story? Because like you've been quiet and I know. It's like it's very Sorry. Difficult to be very like consistent with most of the brands that we have in the country. So I was actually worried because you're literally in the top 10, top 5 Top even. 5, top 2, top 1, mfethu. You know the vibe. So it was like, okay, Marco hasn't dropped anything. No photo shoots. What's the story? Yabo. So can you come help me with my mic? Yeah. Oh, okay. Well, the problem is, okay, what happened, this thing started nge corona. So before corona, right, I was doing ngathini, it's, what can I call this? I don't want to call it a promotion of the brand, but I think let me call it awareness of the brand. Like I was using celebrities, would say I used to give them gifts. So whoever thinks I used to sell the items to the celebrities, the artists now, okay, nah, that wasn't the case. The case was if the artist ibonakala inale brand Baby Juice, it was gonna make people understand the designer idea of it, you understand? Because I'm an artist agcoka designer way, you understand? Yes. So what happened was before corona, everything was like smooth and it was so easy to like go to events and all of that. I was so inspired because bengisasesikolweni, I think I was doing I was interning under my own company because I got the chance to intern under my own company. Shout out Limco Queen for that, because they gave me an office and then they gave me the opportunity to like employ other students under my company, but intern under my company and me as a CEO. So when I did that, everything was flowing. And then the last show I did, benginabo Maphorisa eSolanis. I used to like ask promoters to like help me get to lama artists because I never had cash to like pay for the VIP entrance type of vibe. So most of the time eSolanis bengisitwa ngiculo lami. Culo like helped me a lot ngimeet ama artists mase Solanis. So shout out Solanis and Culo. Last show ay corona vele China kwenta nani nani, hayi sharp, hayi vele bathi kungayiwe Solanis, khona umuntu loto osuka kuphi and utosithelela, hayi ngivaye, hayi kudinginga angifika Kabza Maphorisa, ngiyafika stage vele, hayi na bajabula ini, hayi masifika lapho bebachile khona, so sesiyakhuluma, hayi athi Maphorisa, "Hayi bro, I think le ndlela le print ngayo, I can see the vision, but The quality yale print out, I really don't like it. How's about we take your stuff to Belgium and like buy reprint nayo yonke le mvo le? I ngithi sharp. I said, "That's nice, good thinking. I'd really like to do that." We exchange numbers, emails, ngithathe i-email yaThuli, ngithathe inombolo yaKabza, nani nani, kube sharp, yabo. So Monday mabhodi ayavalwa, akuyiwa ndzawo, and bekang invite ku Scorpion Kings Festival because betoba ngathi at the Dome. I had to do something for them lapho. Ay, sharp, hey, bayavala. Ay, ngicabanga ukuthi bathi bavala for 2 weeks. Ah, next thing it's like a year and a half bavalile. So masikhuluma nabo labamfu laba, hey, yabona ama celebrity I had to like speak to like on a constant level because uyakhuluma nawo for like a month or two and then lama message yabo abasa reply in. That's what actually happened, and I got into depression after that because I wasn't making as much money as I used to, and I was a heavy drinker. That's one problem. I was a heavy drinker, so I didn't have savings and all because I'm not the tailor. So what I do is go look for clients. After I get clients, ngikhona kuba nekhathi yami nawo konke, so bambe bangakhoni ukuthenga timpahla encothi bebasendlini, and timpahla tami bavame tigcoma baya kuma events, yabo. So I ran out of business and I was trying to come back last year because bekumele ngibuyele eZulwini. It's family issues letincane. I had to go back because bengihlala last washini. I had to go back, went into depression. Depression is real, guys. I went into depression, yeah, questioning myself, what I did wrong, and then I had to stop smoking weed. That's when I stopped smoking weed because I felt like it had a mental factor, you see. So right now I came back, I think December, I came back, Lambabane, to like start afresh and yeah, make the right decisions. And yeah, so kahle kahle you're gonna see more of us this year. This year we coming back with a bang. Vele, Love to hear it. Love to hear it. You also touched on how you have tailors. Like, why don't you actually learn to actually make your own merchandise? Because I think for you to actually understand, ukuthi, maybe your brand isn't producing quality, you have to be the one behind the scenes, buying the material and actually putting in the work. Because Ramfase commercial, guys, mina ngicleana khona, I think sonke amantombazane esicleana khona, kuba khona the elements ekufelela ukuthi okay, this is probably the best material, but it's so expensive, and maybe you're going to pay your tailors enough money to actually buy quality, but bona ngathi, "Ah, it's too much money, there's an alternative material," bese bayakudoja. Like, why don't you actually learn? Well, ekuqaleni, I think my first year at Glimco, when I got my first allowance, ngahamba ngayothenga umshini. The first merchandise lengaba ne-input kuyo ukuthi ke I'm actually doing this and that, ngifundisa khatha Mr Zulu. Bengentela bo smoke and week kusesene, I think it was the last Hypnotic. Yeah, the last hypnotic vele. I had to even sleep at the office, yabo. Hey, ngabona ukuthi yo, yabona bothela bayaspana, guys, bayaspana. So I was like, "Ah, this is not for me, this is not for me." I'm more into marketing, yabona. I mean, I'm more into marketing. Angisiko best at like, ngathini, kusebenza nje, like yabona labo hard work. But it's your project. I know, but I'm best at marketing and I'm sourcing out the material. The material bengihle ngithenga la kaNgwane or ngiye eJozi because eJozi is 10 times cheaper. So bengihle ngiye eJozi ngiyothenga khona. I-material ithengwa ngimi, mina ngibhadala skill se-tailor and botailor bami, I've went through it all. Labanye botailor nje abasasebenzi nami because I was like le detail, it was to the core, bengafuni ngisho nayinye i-mistake because bengibatshela ukuthi ke what if kusasa sivuke ukuthi ke probably one of the shops around town bafuna ukuthi sibekele impahla and stitch safe sigwengwile noma ini, so that wouldn't be a good deal for us, yabo. So I was very attentive ukuthi kwakhe kanjani le quality na yonke lemvo le. Like mine lemvo uyicabanga ukuthi mayigcoke nguwe, ufuna ukuthi le response yebamfu bathini mabakubona, yabo. So makathi, "Eish, mosi lesitishi lesi sitshekile," you have to have an answer to that, you understand? So I hate that factor ukuthi phindze utobita. Then you need to learn. I know, but I'm doing okay. Kahle kahle mina I see myself more in like the CEO part where I'm orchestrating how it's done, how it should be done and how we're selling it. You understand? Because the first thing that I had in my mind was I wanted to get a factory le mina ngibasendele ama design, bona bakhokhe impahla, uyabo. So mangibona ukuthi that wasn't like an easy task ukuthi la kaNgwane, because angadi ukuthi ngisho la kaNgwane khona in factory le ndalo. So bengizama ama contacts in China and shit like that. Yo, angitshela ngabo 40,000, hawa, sengiyabuka ekuse, yo, fuck, I can't do that. So inkinga yami, angisumuntu lo patient enough ukuthi ngingakhona kwakha. Clearly. Yeah, I'm not patient, ngeke ngikhona ukuhlala e-office ngishaya umshini. Mina ngifuna ukukhuluma nebantfu, mina nginike bantfu, ngikhulume nebantfu. I just want to speak, man, I want to speak, yabo. Ngilapho lengibest kiyo. At least if I had a tailor lengathi we in partnership with, ngabe it's working out, but I can't do that. I can't do that because bo tailor nabo bafuna kwentela nalabanye kanjani njani kanjani njani, yabo. But in niche market lengitholile is the printing industry. Kahle kahle, like, I could make money off of branding my clothes because the production cost iyehla lapho, because inkinga lenkulu ukuthi ngibhadalela tailor, ngithenga imaterial, phindze ngiyobranda, yabo. Lapho ngibhadala 3 kwebamvu, mina ngidoba ngilo wes4, which makes i-baby juice one of the expensive merchandise in SD. It's because of that. And then la letinye ema brand a cheap ngenxa yokuthi ngibo labo tailor bona. Their dreams is being the tailors. My dream is not being a tailor. My dream is being a businessman and an entrepreneur, you understand? So yeah, ngicabanga ukuthi kumele ngiye ka youth fund, ngicela bangigaye 100K lapha. I mean, then I'm crying because you can't say this year dedicated to you're starting all over again and you're climbing up the ladders, but you're still not starting at the very beginning because already sovele ucabanga ngo CEO, you're thinking of funds, you're thinking of factories. Why not start at the get go? Learn. Vele mina, I want you to learn. Learn to do Understand. your no I vele, I'm appreciate sorry, that. but I really I want you to appreciate that. learn I really how to appreciate tailor, that. Mm. market, yabo, because you can't just be on CEO ngemva kokuthi, or you probably read this on the net, and you think you're very well versed. Learn, go through the process. The process ingabi ukuthi you need funds for material, you need marketers, you need your target market to support you. No, qalela phansi. Yo. Learn. I want you to learn. Like you said, you don't have a actually like actual tailor that works for you. Yeah, I you don't. know. I Why don't you learn it for the time being? If someone wants something, ube the one that actually produces. Mane udlele profit yakho wawena uwait for Yeah, I and actually understand. budget, because your costs are quite ridiculous if you ask me. And awufuni kufunza. Hayi vele, no, I'm not Ah. happy. I'm really not happy because your brand was really coming up all right and it was quality. I think I saw a jacket, yeah, is it Be Easy Hennessy? Yeah. It's like really dope, but umlungu akafuni ke nakufunza kufunga, ufuna abamfamendele. What are we doing? Ah, kahle kahle, ngathini, you're right. It's just that right now I'm in a position where I need to like, I really can't. You can't or you don't want to? Okay, kahle kahle, I don't want to be the tailor. Yathi khuluma iqiniso, I don't want to be the tailor. Right now I'm working on my source of funds, actually. I don't know if I should speak on it right now, but again, it's coming out all right. There's something that I'm doing, I'm investing in. It's a skill, but it's about digital currencies. You understand? So I'm going into that space because I feel like I'm a futuristic person kakhulu because. Intfo lengi-understand, I don't want to be boxed. That's the thing, like sengingitheli impilo yami. It's not being boxed, it's being advanced and diverse about things. Because you learned marketing, events and management, right? Yes. So you're already multi skilled as it is. Because you can't bank on marketing as like on its own. Yabo, mele uthi nangabe you have a brand, what ukuthi actually puts in the work. You can't want people to buy, because kufanele ukuthi it's you having a vision, and you're not doing any about it. Kufana na in Vision 2022. Yeah, what? Okay. But What? Okay, I you're not understand. Actually putting in the work. You just have a vision. You have all the proper things. You're saying all the proper things, but you're not executing. No, man. I am executing. I really am. Njengoba bengikutshela, yabona this thing. It's all about utibona kufanele ngitibone mine ngikwenda lemfo, yabo, ngitibone mine ngingithela, yabo, ngaze ngawuthengisa nalomshini like angikhoni ukutibona ngingithela, like angikhoni ukutibona You ngingithela. Feel like it's a woman's job. I don't feel Stereotype. Like it's a woman's job. I just feel like it's really not my thing. It's not my thing. Ngisho lele timphahla ngathi icala ngasiyo ukuthi ngifuna kuba ngithele. Ngathi icala ngenxa ukuthi I wanted to sell good quality clothes, nice clothes, swag clothes. Yabo. So la kucaleni lemfo iyabonakala ukuthi na hayi bengafuni ukuba ngithela mina. I wanted to be a businessman. You understand? So mina imvo lekufanele ngiyende ngikuthi ngithole my source of income or funding, right? And after I do that, because the whole business, the whole clothing business ikaso icala ku material. Where do you get your material? Ingimalini material yakho? Okay, sharp. Misuke ku material iye ku-tailor. Mangabe ayikho iku-tailor, iyakufactory, but asesibuyele ku-tailor, iyaku-tailor. Tailor wakho, i relationship yakho naye injani? Uyakhona ukukunika ama discounts or not? Okay, sharp. Uyakhona ukukunika ama discounts, senisebenze kakhulu naye, yabo. Okay, sekumele uyobranda impahla. Ngisabuka ama-discount. No, mbamba like kude ngisho the stock price and actual price, you understand this? I'm not saying discounts per se, but noma ngabe uyakuphi, the stock price and an actual price, you understand? That's what I'm saying. So yena neke akushaya nge-actual price yakhe yekwakha imvo. Antsweni into ufike umtshele ukuthi kufanele wakhe 5 or 10 wetimvo, that's going to be stock price. That's not like angisho about discount. So after that kufanele phinze ke uyobranda, yabo. So info lengisho ngithi ke mina ke, imagine if I'm able to buy the branding machine and I'm able to source out cheap quality material from Joburg, it makes everything much more easier and it's going to make the brand ikhone kuproduce phinze ingaduli as idule nyalo, but nakhona nje idule because it's exclusive, yabo, hayi kuthini, yabo. Lapho mangikhona kuthengelwa umshini wekubranda, ngiyakhona kubrandela the other brands, so I can make petty cash, kungathi khona kudulisa kakhulu ngalana, yabo. So that's why I'm like, when I get my source of funding right, I'm going to be able to like buy machinery, branding machines, to like have a petty cash throughout the week mangabe ngakathengisi timphahla, and then me being able ukuthi ngithole i-material eJoburg kwenta ukuthi nale mphahla ibe quality but ibe cheap. So that's the mentality I'm going back with kahle kahle, not ukuthi ngidothenga la kubo Mr Cheap noma kamanzini, emva kwaloko kudulile meters like 150 for like ama leather, because we specialize on ma leather, ama bomber jackets, like things nje letingakavami kutholakala, but nyalo setiyatholakala. But we started that wave, you understand? Yeah, that's the mentality I'm going back in with, yabo, like cutha the cost production, because icala bengakakhathi the cost production of the whole process yokwakha le mpahla, you understand? So nyalo siya ngokuthi when I go back in, sithola umshini, I have to like go to Joburg like esikhathini esiningi, ngichubeke ngisebenze nabo tailor bami bese ngisebenze nabo isikhathi lesi, because ngiyabati ukuthi ba blind ngekwenda ini nani nani, and. But onginika stock price, hayi bo discount. So you touched on Boshito earlier, ukuthi you're actually working on this year to actually bring Baby Juice back. And we're approaching the 8th month. What have you done kulo 7 months lesikuye nje? I was investing in my skill, in my digital currency skill, njabo ngisho. That's the new wave. And I'm going to say this again. People are going to come back to this interview. Basho ukuthi ngasho. We're going into a digital world, guys. Mawubuka ukuthi most of the shops, ngisho eMcDonald's in SA, like sebancane abantu laba, like laba bo cashier or laba ma waitress, or uhamba uyo order emshinini, konke ukuthola emshinini, bakulethele mabe bakulethele, you understand? So lokho kufanele ukucabangisa ukuthi shothi ngisho even cash akasadzingeki kangako. Bantu sebabhadalana ngabo e-wallet nyalo, sekuna mobile money, nani nani. So info lokufanele understand is i-power ye currency, yabo. There are different currencies in Africa, there are different currencies all over the world. So what we have to understand is which currency can we invest in, khona ukuthi makwenteka letimvo tabo inflation nje la, yabo. Mine idola linyukile, guys, it's like $17. Seseklasini le forex ke nyuka. It's like $17. So imagine this, mangabe idola linyukile la kangwane, ini kunyuke emasinkwa, kunyuke amafutha nayo yonke lemvo le, and wena ubo investile in other foreign currencies which are doing quite well. We're doing quite bad la Southern Africa, we're doing quite bad. And mangabe ubo investile, mayibuya imali yakho, bakushintshela lapha Standard Bank or FNB, ibuya iningi, you understand? Then ukuthi wena you could keep your money in your currency ya angifuni ukuthi la kangwane because usesitoba ngathi is political, but like you keep your currency in rands or langeni, you understand? Kude lokhu kusita ngayo, it doesn't grow, ivele nje ibe iyaphasi, timvo tiyadula, you need more cash to like buy something. But if wena u-investe eskillini sek-understand ama-digital currencies and how you can manipulate them, it makes you umuntu lo ahead, because for sure it's highly rare for like foreign currencies to go down, or even commodities. So commodities are like natural resources, both gold and silver. You can still like invest in that. I'm not giving you financial advice, guys. I'm He just is. I'm He just is. I'm not. Bahlupha I'm not. Bese nisikhombisa ema graph lapha. Wozethu wenu. Yo, I'm not guys, giving ha-a. Financial advice. Ngizama nje ku-understandisa bamfu ukuthi yatini neke ukuthi sicabange ukuthi kwakha imali ngukuthi ube physical nemove, because what if corona comes back or lemvo lekhona bo monkeypox, sekufanele sibuyele etindlini, usebenta kuphi? Like thina kufanele ukuze thina sakhe imali as bamfu labathengisa impahla or labathengisa whatsoever products, lokuyi product nje, kungcono ke i-service, kuba ngcono ku but lokhu i-product kufanele umeet up ne client or uyo deliver, nani nani. Mangabe phinze bas quarantine, senda njani? Mina ngiyakhona ngenxa yokuthi bengisolo ngi-investa eskillini sami sema digital currencies. Mina ngiyakhona kuhlala endlini, ngende ngivule i-Wi-Fi yami and make money, you understand? Ngikhone Kuphila. Kuphila, uyabona lemvo le. Ngiyo ngithi mina I feel like I'm a futuristic guy because I know when something hits, it hits hard. I don't want to go back ukuthi i-monkeypox nyalo, bese kuyi-monkeypox, bengizama kubuya, ngisakhona phindze nekuthengisa. Ah, fuck lemvo ye-brand, kanti I really love my brand. I really love my brand and the way it came about, I really love it, you understand? So I don't want to focus more on it ukuthi ke it's my only source of income. I want to focus on other things that are going to Support it. Support it and are going to be big in the world, yabo. I really want to be big, you understand? Like fanele ngifuna kuba nemali eningi, yabo. Manje angifuni ukudiboxa, guys, angifuni ukudiboxa. So lo 8 months lo I've been invested in my skill of digital currencies, you understand? And we've been making money here and there with the O's. And My nigga losses as Dizzy well. know. My nigga Dizzy knows, yabo. So my nigga Dizzy knows, yabo. So we have been rocked by one of, I think, the biggest losses this year, celebrity-wise, and touching on Ricky's death, I know it hits home because we actually saw you step out at Cotton Fest at some year. Man. So talk to us, tell us. Okay, that was sad. That was sad. It's sad ukuthi ke that I feel like the same time he was going through depression was the same time I was going through depression, you understand? But ke this my suicidal thoughts, guys, they real. Like nami ngile ngaba nawo. So when that happened, I felt like I understood, but I really didn't understand because he had a lot. He had a lot, and we felt like, yeah, well, he's an example of what we want to become. You understand? So when I met him, it's a crazy story how I met him. So it happens ukuthi ke beyanini Cotton Festival? Was it 2019? It has to be 20. Yeah, it's definitely 2019 because that's like about the year Pop Sunday started. So Yeah, it's 2019. 2019. I'm like, yo guys, ngicela sinabo Dizzy nabo Mziyoni No, it sesidrashini. was 2020. It was 2020. Yeah, it was 2020. No, it was 2020 because 2019 I was graduating. It was 2020. Baqale bangihleke majita. Hawu Makho, boy, hawu doya ngani in. I'm like, bro, kuse ngiyaya lapha, ngiyaya. Hayi ngicela ngithenge ithikithi ngeBlack Friday. It was quite cheap. Ngithenge ithikithi ngeBlack Friday. Hayi ngicale ngidesign a portrait na Tiger Does It. Shout out Tiger Does It. Design a portrait lapha, hambe ngidesign ama bulletproofs because the initial idea was not meeting Ricky Rick alone. Like bengisithi ngifuna ukumeeta onke lama artists, but I'm going to come to that story. Send a portrait ya Ricky, vele everything is dope and all. Yafika le Friday le. Hey, sengi-investe kakhulu mina, sengina 150, sengibhadela imali eJozi. Sengina 150, sengisele na 150. Yes, sis, yes, sis. Ay, suke lana ngabo 5 entsambama. Siyagibela ikhumba, siyacoba. Hayi kumnandi. Hey, sekucala kuba mnyama. Mina bengithi angathi nokuthi bengithi ngiyolala lapha kahle kahle, bengakaplani plan. Akathi so ngikhumbule umngane wami Olivier, ukuthi he's in Monash, no, hayi sharp, ngimtextele, luckily I reply, ay boy, say you can pull up, say kude inkinga. Hey, kushaye bo 10, akathi sesikuphi eRoodeport, sesikubo Roodeport. Hey, athi lo driver, hayi no, hayi bafana, hey mina sengiyolala manje, mangifanele ngidrophe lapha e-MTN bus rank. Yo, MTN bus rank lapho uyawathi lamamimi alamajita kahamba kasola, ngiyasho ukuthi hey namhla ngidliwe, namhla ngidliwe namhla. Kanti angibona 150 wakho. Na 150, and then kulo 150 suka sime e station, at a gas station. Hey ngithi hayi inkosi nami, ayi ngisika i20, ayi ngisika i20 ngifake ekhikhini, ngiyabona ngisale nabo 120. Ngithi vele hayi mangivaya namhla at least kuse ngivaye ngibhemile. Anyways, makhuluma le timing leyo, angathi asuke akuphakame SK, ngibona SK Mabuzi. Sikhanyiso. SK lo song MC man. Sikhanyiso. Oh, Sikhanyiso. Yo, sorry bro. Sorry bro, ngiyaxolisa dog yami. Asukuma, I'm like, yo SK helped me a lot. I'm like, SK, ngimtshele story sami dog. Hi, abe inspired eksena, wathi hayi kuse bro, I'm going to help you out. I athi SK ke ayi abastop ethini eksena sito requesta iUber because bekaya close to Monash. Hayi inja yami ekseyibhadala iUber man, eksengibhadalele iUber. Hayi si ifike imdrop lapho bekaya khona phinze. Okay, kahle kahle waqala wabhadalela yena and then wabhadalela mina ukuthi bangise Monash. Nale battery seyaphela kuyanyiwa. Hayi mabangirequestela ngifike egedeni laseMonash sebo 12 lapho, 12 ebusuku. Phela iUber ayihlali, manje mina ngijwayele ama taxi ala kangwane, sengidothi hayi malume ngicela ngimise kancane khona lesengimeli. Kanti phela lapha yabo, it was my first time like experiencing iUber yabo. Hey, ngibathi ngiyamchazela malume, ngithe, "Malume, phela ngisiwa lana mani, ngiyaqela ungihlalise." "Ye mshana, mshana, mina kwangirequestile nyalo yini yini yini." Ngithe, "Malume, batongibulala lana, ne ngishiye la ngephandle," yabo. And then I understand. Hayi, afike Olivier, because it took time. Afike, hey baba, athiphe lo mjida, athiphe lo mjida. Hayi na, banginike ipass, hayi singene. Bazama ukuchecka ibag yami ukuthi nani. Hey, kanti bene ma timing. Hayi, bayicheck ibag, hayi, bangakhanzi next. Angene ngekhasi. Yo, I was so relieved, I was so happy, I was so happy. Kanzi vele they having a party in. I get to the room, everybody's excited to see me. How guys, what said this boy's from Swaziland in when they long now, everybody's excited, they offering me this and that. And we had a friend lapha bekasebenza ka Coca-Cola, wathi kuse, "Guys, what sola nisho ukuthi kuse singaya Cotton Festival." Wasigaya amathikithi amahala thina, so everybody that's in the room singaya Cotton Festival. Yo, ngisho ukuthi yabona, Father God. So that time mina ngina 120, right? So like mina iplan yami, I had to ngadlula ne weed, benginezolo. Bengiphekile. Yeah. No, yabona la ma risk lawo kumele wathathe. La ngeke siboshwe, ngeke siboshwe. I had weed. I had weed. Hayi, bekumele ngiyithengise ke mangifika eJozi so I can make money, so I can make money, yabo. I sharp. I umngani wami athi, "Hayi, sharp kuse bro, hayi naye kuse ngizoyithatha kuse kude inkinga." Ayi, athi 1.8. Eh, ngisho ngithi yizo, Father God. Nyalo ngihamba na wonke umuntu, siya Cotton Festival, senginemali, sesikhathi sekumitha Ricky Rick. Hayi, kube kukusasa. Emva kwaloko sifike kusasa, sithi zama kungena la lama timing lapha, ayi, basibambe egedeni because we had a bit of some weed to sell there. And lapho ngifakele flag yala kaNgwane ngento, so everybody must know ukuthi Swazi Gold la. Yeah, Swazi Gold. Yeah, Swazi Gold ifikile. Hayi, sigaya lo mjida a clip. I was gaya umjida clip. Hayi, bazingenise Cotton Festival, kube mnandi. Hayi, kube mnandi. So sesihleli lapha kuma stalls lapha. Ayi, lesami kusama an opportunist le blind ke mina. Ayi, ngibone i-MTV Base crew lapha. Bayashutha nje, walking around. Ayi, ngithi ngiyabangena boy, athi, "Hayi, bangene boy." Ayi, ngifike ngibangene, ngibachacha story sami, but hayi, kuthi inkinga kusasa kushoot. Ngisho namanje mawuhamba ubukela the Cotton Festival coverage, like ngikhona, like lapha ngikhona, like the whole time I'm there nje, yabo, 'cause ngaba surprised with the way I came about with things, because bangibuta bathi, "So Ricky uyadini?" Uthi la, athi akade, I'm trying my luck, you understand? So bangidocumenta, ngasayina amaphepha in bangibuta la ma questions la few. I sharp, I'm still confused ukuthi ngidomitha njani Ricky Rick. Angathi mumfu la kaNgwane, ngijwayele ukuthi ngiyaculo lami noma ngiyakuzulu. And shout out Zulu D, Zulu wangiplaga ku AKA. That was my first time meeting like a big celebrity. Wangiplaga ku AKA, shout out to him. Mangifika lapha, hey, siye ku VIP. Phela mina ngicabanga ukuthi kusema artists ahlala ku VIP, kanti kuhlala nje, yabo. Ethi mangena lapha ngikhanze Stilo Magolida. Ngithi, "Stilo, yo bro, I got Ricky a gift, bro. How's about you link me up with Ricky?" And it's like, "Yo dude, everybody has this for Ricky, dog." Hey, angishaya ngebhoma vaye. Yo, fuck. Hey, ngisithe ngilomunye security, athi security kusema artists angale backstage, mangabe ufuna in hamba ngale. Hey, nako ke ses going through the crowd vele. Hey, nemajita ami, shout out Jojo as well, because they held me down like for the whole night. Bes confused sonke, and we had the main goal, and kwangijabulisa ukuthi sonke besenda lokho lekumele ngikwenze. Isikhathi sesihambile, ngifike lapha kule fence ale sami, khulume na security, yabo, ngimdivele inyana, imdivele inyana. Ngithi kuse ngicongiside in ngiphethe na gift, ngibuya kaNgwane in. Athi, "Hayi, kodwa inkinga, hlala la, sengiyokhuluma nana stage manager." Hamba ukhuluma na stage manager. Ayi, kufika this white lady, she's white. I'm like, "Okay, same story." Yeah. Athi ke, "Ricky's quite busy right now. I think you should give it to me. I'm gonna give it to him. I'm gonna make sure it gets to him." I'm like, No, that can't happen. I'm doing this for my country. So everybody that's gonna see this journey, I wanna go see everything is possible. You understand?" I understand. That's okay. Let me take a picture of it. Athathe isithombe, ahamba ukhombisa amakhada. Hey, lapho sengiyashake, senginervous blind ukuthi what if she doesn't come back, yabona, if because white people with not being professional, abavani ube unprofessional, yabo. Ah, next thing Makhado pulls up, bruh. Damn, bangifake lapha. Yeah, I'm going crazy, dog, but angisa, yabo, sengijwayele, yabo, nami I know sengingu Polo. Relax, Makho, relax, Makho. Ngiyatitshela la ngcovele. I know I speak to the gents. He's a cool guy, Flex, a cool guy. I ngitshele kwi story sami ini, and then I was too nervous. He asked me, "So what do you want in return for this?" Yo, Makhongozi, I nothing, bro. I just want you to like appreciate it and just put it wheresoever you're gonna see it every day because I had the portrait and, yabo, like angisa kusho say I want to be part of the designing crew, a Cotton Festival merchandise. Ah, damn. Ay, yahamba kanjalo opportunity, ngashiya timvo nayo yonke le mfo leyo. Ay, sharp, sasavaya, we had fun, blah blah blah. And then when he was performing, he sent me a shout out, and that was like a highlight of my life because now Ricky knows me. Ricky knows Baby Juice, you understand? Because like back then it wasn't more about Yati. I really needed somebody who was like really professional. What's yo, if we're doing this, we have to get this in return. I wanna with me, it was more of I appreciate the artist and I'm gonna use the pictures. It wasn't a situation where I'm trying to make a business deal out of it. You understand? So that was one of my mistakes. Yeah. That happened, sabuyela eMonash, kwaba mnandzi, and then after like I think 2 months or 3, MTV Base yangidlala dlala Makho Ngosi Mzebele, yabo, bambuta Ricky, etc., does he know me or not and shit like that. Yeah, kwaba kanjalo. Do you think you'll still use the same line as giving artists free gifts when they come to the country, or you're switching up? And do you think you'll still be the face of Baby Juice, or you'll just concentrate on the marketing part of it and get a new face? Because those are the Yo. Things that I think we need to look at as well. Damn. Well, okay. I feel like, yabona lemvo yema gifts, it gives you a conversation, a simple conversation with the artist, yabo, because yabona if you want to go through the email, ish, it's going to be hard. It's really going to be hard. So I would still do that, but I would make sure would say I have enough business to fund that. You understand? Because it's all about what are you getting, and I'd make sure that whatsoever I get in return is lucrative, because that's the problem. Because lama artists atosho ukuthi okay, mina ufuna ngingendeleni njenga Kid X. So there was this one time I had to meet Kid X at Deja Vu with the help of Fifi Mabuza. Yo, vele nje bakaMabuza ngosihamba ngisita kakhulu. Fifi na Scave, yabo. Kid X naye wangibuta ukuthi funa kumendeleni, athi ngicela ukuthi hayi akayifake music video nani nani, phinza ngayithenga nani nani. So wenda njalo kusuna I think mankiri Java thing. Did the same thing. Java did the same thing. Questa did the same thing with Spansami. Kid X did it kusuna mankiri things. Java did it on a stout advert. Beyagcoke yona. So yeah, it depends on the conversation you have, and nje most of the time kufanele wathi ukuthi ufunani out of this artist and that. And then on the face, I'm willing to work with whoever I feel is more professional than me because I'm not as professional, guys. I'm doing this thing just because I love it. Yabo, I really wish I could have someone low professional to like orchestrate this thing into a real established business. So I wouldn't mind not being the face. Actually, I really wouldn't mind. So But if professional in what sense? Because I think yo guys, you'd have to get someone that's professional and has identity with the brand. Yeah. Because ngeke umane uphole noma bengibanje. Ngilo ngikushoko ngithi if ngingathola umuntu lo established in like a business. Yabo, umuntu lo watiyo ukuthi ibhizinisi mangabe ikhokha lokhu, ithola lokhu, and lokhu fanele ku-investwe kulokhu khona kutophuma three more of the same thing, you understand? Because with me, I'm not like that, yabo. Mine, the problem was I was a heavy drinker, guys. Like ngiyomeet artist, vele I'm drunk, I'm drunk. I'm not, angeke ngibe in my senses ukuthi nyalo ngifuna lokhu nalokhu nalo. I'm just happy ukuthi hayi, I did this, ngidocela nakulokuncane. Kanti if you could have someone lo understandayo ukuthi no, if we establish such relationship, even if singamnika something for a music video, it's going to help us in this way, this way, this way, yabo. Because probably ngisho nanabo, when they interact with me through Instagram or WhatsApp, they just feel like, ah, it's just a boy, because probably I'm asking random questions and shit like that, yabo. So umuntu lo professional neke akhulume, "Yo, what's up, dog? What's up, dog? What's happening?" You understand? Neke akhulume kanjalo. They're going to have their way of speaking, you understand, a professional way, which I haven't tapped in kakhulu, yabo. Mina ngiyo ngithi I'm a people's person. Ngifuna ukukhuluma nemuntu. Mina angifuni info le, this corporate stuff, angikhoni, like kuyangihlula. But don't you think you have to get someone that you I know. That you link up with, like that you're on the same mindset with? Because now ufuna umuntu professional that they're all going through the same skilled book with the things that are going to be done this way. And if you're going to get someone that identifies together with your brand, I think it makes things easier because nanabo they're diverse, open-minded. They actually understand what the brand is all about. So professional, I don't think is the right route to actually go. But it's not my brand; it's yours. Yeah, man. But I feel like I really don't consider umuntfu lengimatiko because utowati i-weakness yami, yabo. Kanti umuntfu lengingamati, I can play another Marco kuye, yabo. Angathi angasho ukuthi, ah, probably this and that happened just because you were intoxicated, or this and that happened because you were doing this, or you were bokuphi, yabona letimvo leti. Like ngifuna umuntfu lo lotonginika a logical reason of an outcome, you understand, and angiside ukuthi okay, lokhu singakwenda kaso, kwendeke kaso, yabo. Angifuni ukuthi umuntu abe neagenda yakhe because bangani bethu labanye, not even, okay, mina nginebangani laba real, ngide bangani laba fake, bangani bami ba real. Sengisho labanye bamfu, labanye laba around you that would actually want to work with me, bane agenda yabo. They want to get famous. Bacabanga ukuthi when you famous, kwendeka naku nanaku, yabona le mfo le. I don't, ngidzinga umuntu lomdzala longangenelani ngefame, you understand? Umuntu lomdzala longenelana ngokuthi, yo, one day you got to build a house out of this business, you understand? Hayi ukuthi ke one day kufanele utrend or whatsoever, that bullshit nje. Like we need someone lo tokutshela ukuthi, yeah, one day kufanele wakhe indlu, one day you need to buy a car out of this business, and this is the way to go, you understand? Teach me how to save, because I'm not a person lokhona kusave kakhulu. I live for the moment. I only live for the moment. So ngidzinga nje umuntu lo lomdzala kahle kahle, not my age mates. But before you actually wrap it up, you did speak with you're going through depression. Yeah. Right? How did you overcome them? And actually tell them about the whole process, because we still have our parents that actually don't believe in that. Yo, depression is real, guys. Depression is real, man. Like, I don't, but it's through prayer. Okay, there's this book I read. It's called Jehovah, and okay, there are a couple of more books that I read. It's the Science of Being Great. So, anything that the mind can conceive, the mind can achieve. So when you're conceiving negative energy, you're gonna achieve a negative outcome. So I was conceiving a lot of negative energy. You understand? That led me into depression. How did I get out of depression? Is by me understanding ukuthi longufaka la ngcondvweni yami kwakha i-reality yami, like the power of your thoughts, the tongue, and your conscious, you understand? So I felt like if I'm able to like write down affirmations, because now I have a diary, I write down affirmations, I speak to myself. I pray and I try a bit of meditating. So meditating helps a lot because you focus your mind into the positive things that you want, and that's going to make your thoughts more positive. And hayi ukuthi nyalo sofuna kutibulala or sowuva ngathi sekude kwakho, so sekuphelile impilo nayo yonke lemvo le, because kuya ngekuthi ucabangani, utitshelani. So mawutitshela wena ukuthi because even when you tell yourself, awusho ukuthi "I will be a millionaire," you like, "I am a millionaire." Speak it into existence. It's already happening. Exactly. "I am a millionaire. I am happy. I am grateful. I am loving." All of those positive words. When you do that a lot, it really like it helps and kuyenteka, you attract good friends, real friends, and you actually speak to the higher power and usho ukuthi ke you are so grateful that God is cutting away all of the negative people or negative energy that surrounds you, and you are grateful for that. So you speak this thing like yenteka nyalo. Ungasebenzisi bo will, ungasebenzisi tintfo leti like you have to look forward to. Kufanele ukhulume tintfo lekuthi nyalo, because the only important moment is this moment right now, what decision I make right now and what I tell myself right now, because kusasa kutoba ngilemvo lebengisho or lebengicabanga, yabo. So people need to like read books more, not just any book, but check it out Napoleon Hill. He's a great author. Check out Napoleon Hill or other books nje that really like circulate around that idea. On YouTube, like I live off YouTube, you understand? YouTube has everything you need, guys, from anything, like from how you can roll a tissue paper, cabanga, uyayibona le nto leyo. So anything you want to know, just go on YouTube and search for it. Trust me, there are so many tutorials on everything you need to know about. So yeah, YouTube helps. So, guys, and you guys need to speak kind words to yourselves and make it a point to actually really invest in your dreams. Njengamako wahamba na 150 Jozi, but they actually achieved really great, like so much greatness. And I think you guys need to do the same thing. If you're dedicated towards your dream, show it. Take those risks, speak kinder to yourself, and I think we're good to go. And I think that is it for today's episode. Yo, I needed to send a shout out to my friends, man. I tell you, I got real friends. I cannot. Shout out Tap, shout out Sbego, shout out Deezy, shout out Mzayoni, shout out Honey G, shout out Bugs, shout out Steez, okay, shout out to my girlfriend. Yo, bro, I had to start. Yeah, when terrible boyfriend, dump him, dump him, dump him. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. But shout out to everybody that is around me and bonke labantfu laba lengibasho, they've really played a part in me not being depressed anymore and feeling like I'm loved and appreciated. And my uncles, hey, Dongbulala. Shout out Zito. Yo, Dongbulala. Shout out Jay. Shout out Kolisi. This is literally the Oh my God. Yo, shout out Uno, man, Uno. Sefa. Yo, Dongbulala. Guys, mangabe nginikhohliwe kuse bashithe sekumele sikhathe nyalo kahle kahle. Ukhona, ukhona. Shout out to you for watching. Thank you so much, Rumblers, for actually hosting us. And viewers, please don't forget to like, comment, and actually subscribe. As to me and my house, siyabonga, and thank you so much, Marco Polo, for joining us on today's episode. God bless. All right. Haye, hey, asibonge se. Wena utawuboshwa yini batakubona la strike. Batongithatha bathi lensango ikuwo. Yeah, bathatha wena. Please leave the t-shirt for them for. Ah, utofika. Hayi, Marco. Okay, t-shirts mase akusemina usinyu ngemathawula ngeke. Ekuse hayi manje kusicabanga nje senihamba. Aso Uthi makho mafike eGoli no 350. Yo, ekuse, yo. Yo, ngabe ngikhohle bani umngane wami, bathi angibulala. Wena, abangani abangakani sibola. Eh? Umngani wakho.